ТӀаккха цара хӀокхахь хӀиттош бара хӀара лайш церан, Кафиров, Кадыров, Гантемиров, шаберш. Царах хӀун гӀоьнчанаш хир бу цара? Вот. Иза Хоса-Юрта ваха а вахана, мила вара шу юьртахо аьлчахьана, цара элира, жулик яра аьлла. Ши муфти муха хӀоттийна ца тхуна. Олу цу юьртахо, олий, жулик яра вай. Цхьа мелар бара, рузбане бахана хилла. ТӀаккха цхьа воккха стаг ву бара цу юьртахь, Хоса-Юьртахь. ТӀаккха хӀуъу дӀаволуш ду. ТӀаккха хӀокху Кафировца цхьа дов даьлла хилла цунна. Кафировс аьлла, Къуръано хӀун боху хаьий хьуна? Воккха стаг яра бара. Къуръано хьоьга, хьан доьзалшка, а до хьанехара дигна бежнаш, говраш дӀалур бу. ТӀаккха Гантемиров селхана шаьш ахча лачкъийна аьлла, чу ваьллина стаг ву. ТӀаккха цара хӀун накъостий хир бу цу гӀазкхашна? Ну, лело атта бу уьш. Подписи. Подписи. Ну, накъостий хир йиш яц, хӀунда аьлча хӀо халкъо я нах хетта, я дош хетта лур болуш нах бац уьш. Иштта царах накъостий ца хуьлу царна цхьа а тайпа.